Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Sa konteksto kan panahon ni Adviento, kita ngunyan sa rong komunidad, asin sa rong familia, nagkakatiripon, tanganing magtao, nin onras sa tuyang mahal na patron, si San Judas Tadeo, aldaw nin Huwebes. Magdulok po kita sa iyang pamibi, asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, magpasalamat asin mag-umaw sa mahal na Diyos sa mga biyaya. Napadagos niya itong inaako dahil sa pamibi asin tabang kan sa tong mahal na patron. Ngunyan tanganing kita po gabos, nauyarig di magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumlumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako, ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darohon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Ulikan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sa aldaw na ito, aawiton an awit na ini sa daga ni Huda. Igwa kita nin pusog na banwaan. Kinudal niya asin pinasarig sa palibot, tanganing masurog kita. Buksan ang mga pintuan, palaogon ang matanos na banwaan, banwaan na maimbod asin nagdadanay sa katuninungan, huli ta nagsasarig sa imo. Magsarig kamo sa kagurangnan sagkod paman. Huli ta ang kagurangnan, gapo na magdadanay sagkod paman. Pinababa niya ang mga nasa kaitaasan, ang mapalangkaw na banwaan sa iyang pinababa. Pinukan niya sa daga, rinunot niya sagkod na naging alpog. Pinagbatay-batayan kan bitis nin mga dukha, kan mga bitis nin mga mapakumbaba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang nagdigdi sa ngaranin kagurangnan. Paladan ang nadigdi sa ngaranin kagurangnan. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon. Taan sa iyang pagkamuot daing katapusan. Mas marahay na magpaampon sa kagurangnan kaysa magsarig sa mga tao
Mas marahay na magpaampon sa kagurangnan, kisa magsarig sa mga prinsipe. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Buksan nindo ang mga pintuan nin kabanalan, tamalaog ako asin magpapasalamat sa kagurangnan. Iyo ini ang pintuan nin kagurangnan, digdi malaog ang mga banal. Magpapasalamat ako sa imo, tadinangog mo ako, asin ika ang sakong paraligtas. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Ligtasan kami kagurangnan, nakikimahira kami sa imo. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan, inuumaw mi ika sa harong nin kagurangnan. Siya ang satong Diyos, tinawan niya kita nin liwanag. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, bakong gabos na nagsasabi, kagurangnan, makakalaog sa kahadayaan ng Diyos. Kay puhan na utubon, an kabutan kan sa kuyang ama sa langit. Ang naghihinanyog kaining sa kuyang mga tataramon na sinaguutob kaiyan, nakakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Nag-uran buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong, alagad ay napukan, ulita pinatindog sa gapo. Asin na naghihinanyog kaining sa kuyang mga tataramon, alagad ay nag-uutob kaiyan, kabaing sa tawong lulong, na tugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong, asinapukan. Narumpag, asin, narunot. Mga tugang marhay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Yan. Pakigreet daw ka sa tuya katay na good morning! Merry Christmas! Sige na bagang puro palsok kang ilaw, So, ibig sabihin, harani na talaga ang Christmas. Magayunon po ang pagirumdom, asin pag-agyat, ining mga tataramon kan sa tuyang ebanghelyo sa sato, lalong-lalo na sa konteksto ka ining panahonin Adviento. Anong sabi po kan sa tuyang kagurangnan? Bakong gabos na nagsasabing kagurangnan, makakalaog sa kahadayaan ng langit, kundi itong nag-uutob kan sa iyang kabutan. Kunyan, pirang aldaw na sana, mapuuna po kita kan Misa Aguinaldo. Diba? Pitsa 15, pupunan taan simbang gabi. Pitsa 16, pupunan taan Misa Aguinaldo. Bakong gabos na Misa di Aguinaldo, makakalaog sa kahadayaan ng langit. So iban na nagmimisa di Aguinaldo, nakikipag-date man lang, dahil makakalaog sa kahadayaan ng langit. O so ibang nagmimisa di Aguinaldo, naturog man lang sa misa, o dahil man makakalaog sa kahadayaan ng langit. So iyan ang enot na punto na gusto kong sabihon sa Indo. Hindi sapat ang Lord, Lord lang. Kailangan may work din. Dahil pwede na magparasabi sa nakita na gusto kong bumait pero di ko magawa. Yan. Diba? Kay puhandaan na may pundasyon an sa tuyang pagtubod.
Pag may Christmas party, very active. Yan. Pag dain ng party, dain na nagsiserve. Pag may okasyon na may karaunan, malistuhon. Pag serve, wara na. Kabusa na, Lord, Lord, daing, serve. And so today, Jesus reminds us that discipleship is not lip service. Ang pagsunod sa iya, bako sa nadaapo sa tataramon. Kaya ginamit niya ining imahen sa Ebanghelyo na sarong harong na itinugdok sa gapo. Masarig. May marhay na pundasyon. Nga taigwanin nagkalot. Igwanin nagtugdok. Asin igwanin nagpakusog. Asin naghingowa na itugdok ini sa marhay na pundasyon. Narumduman ko, may sarong lolo kay itong taga-barangay. Inidaang lolo pong ini urual daw sa iyang pangadji, ang pigpapamibi niya na sana patamaon siya sa loto. Urual daw po iyan. Iyan ang pangadji niya na, Lord, tabangan mo akong tumama sa loto. Hanggang sarong aldaw, may nadangog siyang nagbulong sa iya. Sabi po daa sa iya, magtaya ka man ngaya lolo, tanganing tumama ka. Sige mo sa nang pangadji na manggana sa loto, dai ka man nagtataya. So we also need to do our part. Arong kita kaiyan sa satuya minsan na pagpamibi, mga tugang, magaling tayo sa sinasabing request, matibay mag-request, pero mahina sa aksyon. Marumduman tayo ito perming nadadangog tang kasabihan, God helps those who help themselves. Kaipuhan ta pong gibuhon ang sa tuyang parte. Sabi kaya yan sa Espanyol, el hombre propone, en Diyos